Primeiru-Ministru ho delegasaun to'o fali Timor-Leste, hafoin partisipa iha Simeira ASEAN iha Malázia. Iha aeroportu Comoro, Xefe Governu ko'alia kona-ba nasaun membru ASEAN simu Timor-Leste, hodi sai membru permanente no preparasaun Timor-Leste nian. Chairman Malázia, mak kaer prezidénsia ASEAN, hato'o ninia planu de asaun, ninia hanoin, ninia vizaun ne'ebé di'ak tebes kona-ba inkluzaun ho sustentabilidade. Di'ak tebes hodi haree katak ASEAN komesa reforsa an daudaun hanesan família ida. Hanesan família ida, hodi nune'e maka, kuandu ita temi inkluzaun, la'ós de'it iha kada rai, inkluzaun ba segmentu sosiedade tomak, sira mós temi feto, sira mós temi idozus, sira mós temi vulneráveis, defisientes. Ne'ebé, no sustentabilidade katak nu'udar rai ida membru ASEAN, no mós ASEAN nu'udar família ida, tenke komesa hanoin, haree daudaun ona, halo buat sira ne'ebé hakarak halo karik atu dezenvolve rai no povu, ho hanoin dehan tenke sustentável. Ne'e duni, loron ida tomak, loraik fali, ko'alia kona-ba vizaun ne'ebé Malázia nu'udar prezidénsia ba ASEAN hasai, hanesan vizaun boot ida, di'ak tebetebes ba ASEAN 2045. Iha ne'ebá sira aborda buat oioin, husi ekonomia, ba polítika, ba relações externas, ba agrikultura, ba turizmu, ba rekursus umanus, ba áreas hotu-hotu. Hodi buka hanesan impulsiona hanoin, motiva líderes no sosiedade tomak iha ASEAN nian, hodi hanoin katak tenke komesa haree atu hadi'a ASEAN ne'e oinsá. I di'ak liu bainhira ita haree iha mundu, mundu ida ne'ebé inserteza mak boot tebetebes. Husi rai boboot sira ko'alia maka direitu internasionál, maibé ba sira direitu internasionál só vale kuandu sira-nia intereses iha ne'ebá. Lae, direitu internasionál ne'e la vale ba kazus barbarak ne'ebé ita hotu asiste. Ne'e duni, ASEAN mós hakarak reforsa kompromisu ba pás, ba estabilidade, hodi hanoin katak se ohin loron ita haree ba iha mundu, iha fatin barak tebetebes, ema sei oho malu, tiru malu, sei buka katak iha ASEAN nia laran ita hotu tenke komprometidu ba pás, tanba iha rekoñesimentu katak se la iha pás, sei la iha dezenvolvimentu. Ne'ebé ko'alia buat oioin, ko'alia ba dijitalizasaun, ko'alia ba perigus, kona-ba, ita ne'e ko'alia tiha ona iha imprensa, loron imprensa nian, kona-ba intelijénsia artifisiál, kona-ba cybercrime, ko'alia buat oioin. Ne'ebé di'ak tebetebes para ita loke mós ita-nia hanoin, bainhira karik ita preparadu ona, ita sei tama ba ASEAN. Iha primeiru dia ne'e, kontente tebetebes mós tanba rai hotu-hotu espresa sira-nia vontade, sira-nia dispozisaun atu simu Timor-Leste nu'udar membru ASEAN. Ne'ebé sira hotu husu, hadi'a didi'ak ba, prepara nafatin ba, hodi ita iha outubru bele sai ofisialmente membru da ASEAN. Di'ak, hodi ida-ne'e mós atu fó lembra ba Parlamentu, tanba AIPA, ASEAN Interparliamentarian Assembly, Prezidente Parlamentu mós iha ne'ebá, iha ne'ebá mós fó-hatene ona ba nia, i komu parlamentár sira iha ne'e mós sei fó-hatene katak buat hotu ne'ebé presiza liu husi Parlamentu, hanesan karik lei karik, ka rezolusaun ruma ne'ebé tenke liu husi ne'ebá, favór ida haka'as an ba hodi aprova lalais tiha. I mós apelu boot ida ba iha membrus do governu, tanba semana mai ne'e atu haree ona iha ministériu saida maka buat ne'e seidauk, iha ministériu saida maka buat ne'e seidauk, hodi iha fulan haat, hela de'it fulan haat ona, juñu, jullu, agostu, setembru, ita tenke preparadu hodi iha outubru ita bele sente katak ita sai ona membru plenu ASEAN nian.